Aniu bam khou chiuna la phangmei puat, zam khou zei khamei pu. Aniu thumei tei hei, Luigam Puluai na sa e, sa rui na Sibu ni sa e. Aniu kabiu kabangmei ganv khou zei khamei pu the. Hei ta rui na parin na sa the. Hei hei rui na zun timmei ganv khou siangna, siangna kadui zang khang the. Lou ni lou na zang nuh the. Mi hei gay liangmei tuang medicine khat the. Hei rui na bangbun, hei nui rui na thak priakmei ganv khou siangna thut khang khatni lou lana dui lou nuh the. Kum thak priakmei ganv gay e. Khatni karik karuh naimei ganv khatni hei gaymei tuang the. Hei rui na luang le twna kaw e. Hei nui hei rui na meic ganv kui khang support swmei tuang the. Thow kummei gastric naimei guay rui ni hei hei tui the, gay tuang the. Hei ta rui na banam luai sa the. Barim ni nam the hei ha. Kumna tumei guay kum ritmei ganv khou, puan tanmei ganv khou mi nui hei lou lana dui lou the. Dui lou tu kumna thut ni thut nuh the, siangna ni thut nuh the. Puan khou gaymei tuang the. Zauclouna bammei guay ta daina thun thu the. Kumna taw sa kei kamei pung pu guay ta ni sinsw zauc lana gay e, gay mak ge samei tei comment khou tithay guanglou pu o.